tsis mas zoo nkauj tiag tiag li os yog. Los yog cas wb zoo nkauj tag npaum no wb tsis muaj tus hluas nraug li os. Kuv mas zoo nkauj tiag tiag li os yawm laus, zoo ntshe kuv kawg tau Hmoob Mes Kas li os. Nyob zoo os leej muam, kuv yog Ntxim Hlub. Nyob zoo mas. Tus muam, wb tuaj no kuj tsis muaj dab tsi thiab tab sis wb xav tuaj yaum neb mus ua si pov pob no na. Yog kawg mas, tus muam, koj puas khoom? Twb yog tias wb twb hnav tau khaub ncaws wb twb tuaj mus ua si tab sis mas kuv niam tseem txib ua hauj lwm, ua hauj lwm tau peb a pas. Hais tom tom no cas tub nkeeg luaj li, luag twb los laus laj laj ua noj ua haus. Cas quag tag npaum li thiab, tam no kuv tab txib twb tsis kam ua hauj lwm li tam no mas teev tsis teev li. Teev luaj li. Es los zaum no tos wb ua hauj lwm tau peb a pas. Tuaj sav tau leej nus. Los, los tsev no. Ub, tos nws niam ua hauj lwm quag tsis quag, ib tug mas cheb tsev, ib tug mas niam los muab luag tej phoom nqa tsis cuag tawm tias poj ntxuav no, muaj hluas nraug tuaj li. Tsov tom ntsheev no mas, thaum twg hluas nraug tuaj mas niam tsab quag tiag tiag. Hluas nraug tsis tuaj mas txib kom mus ua hauj lwm mas tseem muaj kav txib kuv thiaj hais los hais tsis tau. Yog, tsis muaj, txib tsev tas ces kom tsis ntxuav tais diav tsuag seb neb mus pom pob li cas. Tsis mus pom pob ces yuav los ua su noj. Niam hluas, koj ntxuav puas tau tas na? Yog tas, yog kuv pab koj ntxuav yom. Nquag kawg li. Ob tug muam, xws li hais tias nej puas kam nrog mus pom pob ua si? Wb twb ntxuav tas thiab ces mus los mus mas. Tsis los koj hais kom niam tab qais kom tias koj mus tiag. Niam, niam. Tsis na. Niam nyob no xav. Niam, koj los nqa tais diav no mus hauv tsev, wb nrog peb ua si txwv mam los. Yog hluas nraug tuaj no mas cas niam nquag tag npaum li. Ua li mas, ua tso ntawm ko neb mus neb, kuv mam li tuaj nqa. Ob tug muam, peb twb pais qab, neb ob lub npe ib tug cas ua cas koj yog? Niam laus, hnub no nrog ob tug Hmoob ntawd mus, ob tug Hmoob ntawd mas pluag li pluag. Mus ib hnub no yeej tsis tau ib qho dej haus li na, ho yeej tsis yuav su no thiab. Yog nrog nkawd ob peb hnub ntshe wb ntshe tuag tshaib xwb. Ub, has tsis, ob niag Hmoob ntawd nrog mus nws tuaj yuav ti ntua tsev nrog mus twb tsis muaj nyiaj leej yus li na, mus tshaib plab dawb twb tsis tsim nyog qhov tag kis no wb tsis tsaab nquag rau pom li. Tshaib plab dawb nkawd mus tsev mus noj su xwb, tshaib plab dhau. Tsev peb noj su tshaib plab. Ub, xav thaum Niam tsis los los? Niam, sab tau koj mus ntxuav su peb noj. Yog mas koj ntxuav su noj ib hnub no twb tsis tau noj su. Tag kis no kuv twb kom neb ob niag nkauj sawv lig, koj sawv lig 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 tas su mas sawv ces ua su noj tas mam pais no, neb nws maj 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 pom tsis tau ib tug txiv neej tuaj mas ntawm rau mas nquag tsis nquag li. yau niam, qhov tag kis no wb maj nrog ob tug Hmoob ntawd mus na, vim wb vam tias wb nkawd wb mus txog nkawd coj mus noj fawm mus noj mov caj, mas niam tso plab npo ho niam yuav dej qab zib txhua txhia yam rau wb ha. Tus txog ha twb tsis tau ib yam dab tsi li, yoo tshaib hnub no xwb tsuas tuag xwb. Tsis muaj mov rau wb noj tsam ib chim ces wb tuag koj tsis muaj ntxhais os. Niam yau tsis yog kawg, ob niag Hmoob ntawd pluag pluag twb leej tsis tau wb mus ib hnub no tshaib plab dhau. Kom tsij mus nrhiav su noj pab, tsam wb tuag koj tsis muaj pauv lawm thiab ntag ho. Tsuag tshaib plab tsis mus koj tej yug tsis muaj tub thiab os, tsij mus tsuag tsuag. Ces muaj ob leeg na. Ua cas cov ntxhais xab mais no tseem muaj kas los txib luag tus laus mus ua rau noj rau haus thiab. Koj tej yug tau wb mas yog ib laus ho. Niam, lawv hnub muaj 30 xyoo wb mam yug koj mas thiab 60 xyoo wb mam yug niam mas yog. Ces kav liam lauj. Ua rau neb noj ua kom hnub twg tsis muaj kuv tso. Mloog hais li koj tag li os niam. Sab dhau. Koj tus ne, koj coj mus zoo li cas xwb? Ub npawg, cov niag hluas nkauj xab mais tiam 21 no mas mus kiag txog tab laj xwb mas noj qhov no noj qhov no yuav qhov no kom yuav yuav qhov no yuav yuav xwb. Yus tsis muaj nyiaj ces tsis ok yus li ntag. Yog ob tug hluas nkauj zoo no ces kuv tsis ok li thiab, koj niag ua cas npawg? Npawg Nuj, kuv nyiag los ib yam mas, kuv coj mus yuav dej haus na, twb tsis yog yuav cov dej pheej yig, tseem yuav cov kim kim thiab. Kuv twb tsis muaj nyiaj li kuv thiaj li khiav thiab lauj. Wb ces tuaj ntsib ob tug hluas nkauj es dag noj dag haus no xwb ces lwm zaus wb txhob tuaj, cov tshiab. Yog kawg, cov hluas nkauj no maiv kaus, maiv kev hlub maiv kaus xwb ces kav liam, nab tis tsis su ces kav liam. Yog mas,